الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا واجعلنا للمتقين إماما، أما بعد. ТӀаккха нахьву урок тахана дӀадолор ду вай, иншааллахӀ. ТӀаккха вай доьшуш долу жайна المقدمة الآجرومية في النحو. Аджурруми яздинарг ву, Аджурруми. ТӀаккха المقدمة хӀунда боху? То есть хьо нахьву Ӏамо волуш волчунна цхьа доцца дош даздина долу дела, المقدمة олу хӀокхунах. ТӀаккха хӀокхунна шайн шурухӀаш ду даздина. Баккхий Ӏеламнаха даздина шурухӀаш ду, вай матн йоьшур ю. متن الآجرومية في النحو. Матн йоьшур ю вай. ТӀаккха дӀадолор ду вай, иншааллахӀ. قال المصنف رحمه الله, жайна даздинчо боху: أنواع الكلام, къамелан дакъош боху ду-кх иза. الكلام, къамел, هو اللفظ المركب, иза цхьа вовшах диттина дешнаш ду боху. المركب, составленный, вовшах тоьхна боху ду-кх. Вовшах тоьхна дош ду, то есть дош доху хӀунда боху, то есть дуккха дешнаш ду. المفيد, пайда луш боху, цхьа пайда луш, بالوضع, именно Ӏарбий маттахь, вадӀ охьадиллар ду, хӀокху дуьйцург, Ӏеламнаха разный шархьаш дина, хӀокху именно Ӏарбий маттахь ду, то есть بالوضع العربي, то есть Ӏарбаша охьадилларца именно иштта хила дезаш ду и боху. والله أعلم. То есть и хӀун боху ду, пайда луш долу къамел боху ду, пайда луш долу къамел хӀун ду? Например, جاء زيد олу ас, например, جاء زيد. Зайд хьавеана. Всё, кхийтий вай цунах, кхийтий, кхин цхьа тӀетоха хӀума оьшуш дац цигахь, а пайда ца луш хилча муха хуьлу? إذا قام زيد, сацийкх со, например, إذا قام زيد аьлла, сацийкх со. Зайд хьалагӀеттинчу хенахь, тӀаккха хьо суна собар деш ву-кх, например, хӀинца кхидӀа хӀун олу те ас бохуш. То есть предложение чекхъяьлла яц сан. А جاء زيد аьлча, чекхъяьлла ю. Например, إذا قام زيد, элий ас, хьо кхидӀа по-любому мел верг соьга ладугӀуш Ӏаш ма ву, кхидӀа хӀун олу те чекх ма ца яьккхина уже предложение. То есть غير مفيد ю. إذا قام زيد, например, شرب الماء олу-кх ас тӀаккха. ТӀетуьйху ас, شرب الماء. ТӀаккха уже нийса чекхъели, элий, тӀаккха муфид ю. То есть и муфид боху ду, и ду-кх и, то есть цхьа законченное предложение хилар ду. Законченное яц и, غير مفيد ю, пайде яц и предложение. То есть чекхъяьлла яц иза. Цунах кхийтий вай. То есть къамел, нагахь санна иштта дацахь, къамел дац и боху ду-кх. وأقسامه ثلاثة. Цуьнан дакъа кхоъ ду, къамелан дакъош кхоъ ду. اسم, исм ю, то есть Мухьаммад велира иза, Зайд велира иза, كرسي делира иза, ماء делира иза, исм ю уьш. وفعل, فعل глагол ю, دخل, ذهب, бен яц. وحرف جاء لمعنى, цхьана маьӀнана деана хьарф ду. Хьарф частица ю-кх вай. إلى, من предлог елира иза, على уьш ю. То есть церах состоять деш ду-кх вай дерриге къамел. فالاسم يعرف, исм вайна вевзар ю بالخفض والتنوين. Хофд боху ду, касра далийча дуй, например, дешан, например, محمد, касра далийча, или في المدرسة, например, касра дуй, цига далийна долу, иштта нийса хир ду. Кха хофд олу цунах. То есть исман бен хофд уьллуш яц, ишча. То есть исман бен хофд уьллуш яц аьлчи, именно исман муха вевзар ю, нагахь санна цунна касра толуш вариант делахь дуй, исм ю боху. والتنوين, либо танвин толо цунна исман, хӀунда аьлча глаголана, фиӀлан ца толо танвин, دخلا ала йиш яц вай, دخل ала йиш яц вай. ودخول الألف واللام, тӀаккха ал дуй, عليه, ал дуй, артикль. Иза тӀе исман бен тӀейогӀуш ма яц, иза ал دخل хила йиш яц вай. Например, المدرسة олу вай. Так, وحروف الخفض. ТӀаккха и хофд дойтуш долу, и касра далош долу, حروف الجر олу церах. И хьарш, и частича шайна тӀе яца, ودخول الألف واللام عليه وحروف الخفض. حروف الخفض предлогаш ю уьш. То есть من, إلى, على, уьш шайна тӀе яцани, тӀаккха дойуш ду, исм йойуш ю. وهي, уьш хӀун хьуруф шуна аьлча, من, то есть من ду, وإلى, وعن, وعلى, وفي, ورب, может быть, боху ду, والباء, то есть би тӀетухарца, والكاف, каф тӀетухарца, واللام, лам тӀетухарца, وحروف القسم. وحروف القسم, аша дика хир дара хӀокхахь, وحروف القسم, тӀаккха дуй баарна хьарфаш дуй, дуй бохуш, والله، بالله، تالله, уьш шайн тӀедацахь, وهي الواو والباء والتاء. ТӀаккха уьш вав ду, ба ду, та ду. Цаьрца царна девзар ду вайн бах, иза вай дийцинарг именно исман связанный хӀума дара хӀара. КхидӀа боху, والفعل, фиӀл, يعرف, иза девзар ду, بقد, то есть قد جاء, قد цигахь дуьллур ду вай, قد хуьлу цунна хьалха, والسين, например, سيذهب, وسوف, سوف يترك, например, وتاء التأنيث الساكنة, тӀаккха женский род та, шен тӀехь сукун йолуш, то есть ذهبت та дуй, то есть фиӀл йовзуьйтуш долу хӀуманаш ду уьш. Цуьнан Ӏаламаташ ю уьш. والحرف ما لا يصلح معه دليل الاسم ولا دليل الفعل. Хьарф хӀун ду аьлча, шеца исмана, фиӀлана билгало юй, далил дуй, иза хила йиш йоцуш йолу хӀума ю-кх и бах. То есть قد, من ала йиш яц вай. ТӀаккха именно фиӀлан йолуш яра иза, например, ال من ала йиш яц вай. То есть церан хӀумаш хьарфан догӀуш дац бохург ду, частицан догӀуш дац бохург ду иза. Кхеташ вуй? Так, باب الإعراب, и дӀадели. باب الإعراب, иӀрабан глава, иӀраб бохург хӀун ду? الإعراب هو, иӀраб бохург, تغيير أواخر الكلم, къамелан дешнашан чаккхенаш хийцар ду, لاختلاف العوامل الداخلة عليها. Цунна тӀейогӀуш йолу факторш разный хилар бахьана долуш, لفظا أو تقديرا. То есть и къамелан дешан тӀаьхьенаш хийцалар ду, لفظا أو تقديرا. Ша дош хийцало, или вай подразумевать до-кх и хийцадалла аьлла, например. И хӀун бохург ду? Например, цхьадолу дешнаш ду-кх ахь хӀуъа тӀетоьхчий, например, رأيت محمدا, رأيت محمدا, ша хийцало-кх محمدا, محمد вара иза, محمدا хилла цунах. ТӀаккха кхин хӀун эр ду вай? Например, Муса аьлла цӀе ю, رأيت موسى элира-кх ас, хӀума хийцало-кх цигахь. То есть цхьа ша ма-дарра дисна-кх иза. То есть цигахь такъдиран хийцаделла иза. Такъдиран хийцаделла иза. То есть вай подразумевать деш ду-кх цигахь насб хилар, рафӀ доцуш. И бохург ду иза такъдиран. Кхетий вай цунах, иншааллахӀ. وأقسامه أربعة. Цуьнан дакъа диъ ду. Цуьнан дакъа диъ ду. То есть иза иӀрабан дакъанаш, дакъош диъ ду. رفع, рафӀ ду, то есть домма хилар. ونصب, фатхьа хилар. وخفض, джар хилар, то есть касра хилар. وجزم, тӀехь сукун хилар. فللأسماء من ذلك, тӀаккха именно исмаш юй, цунах хӀун хуьлу, исм юй, вай йийцина, хӀокхерах хӀинца вай дийцинчунах хӀун хуьлу, الرفع, то есть рафӀ хуьлу, то есть домма хилар, والنصب, насб хуьлу, фатхьа хилар, والخفض, касра хилар хуьлу. ولا جزم فيها, исмашна джазм юьлуш яц, то есть сукун дуьллуш, иза именно фиӀлан хӀума ду иза. Джазм хуьлуш яц цунна. Джазм хӀун бохург ду, именно цхьа لم يفعل тӀетухуш долу, и джазм ду цигахь дерг, то есть сукун ялар ду-кх иза. ولا جزم فيها, цундела боху. وللأفعال من ذلك, церах именно афӀалашна, то есть глаголашна хӀун ду аьлча, الرفع, домма хуьлу, والنصب, насб хуьлу, والجزم, джазма хуьлу, ولا خفض فيها, но касра ца хуьлу боху. Касрат дан хила йиш яц вай. ХӀокху тоьар ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.